Mulla pH määramiseks universaalindikaatoriga meil on vaja siis väike kogus mulda ja oleks vaja sellist valge põhjaga keraamilist anumat, mis ise meil reaktsioonis ei osaleks. See mulla kogus, mis te siia võtate, ei pea üldse suur olema. Kui sa tahad kodustes tingimustes teha, et siis ei pea olema selline peene laborivahend või saad ka teha täitsa tavalises kohvitassis. Ja mida siis võetakse väike kogus mulda ja valatakse seda universaalindikaatori lahust selle mulla peale, et ta saaks valdavalt nagu kaetud ja jääks siia ümber seda vabat lahust. Kui algselt on näha, et on selline tumeroheline, siis nüüd mullaga loksutades näeme, et see tumeroheline lahus hakkab ka sellel mullal õrnalt ja tasakesi kollakamaks muutuma äärtest. See reaktsiooni toimumine võtab kuigi palju aega ja vastavalt sellele värvidele on siis kohandatud vastavalt pH skaala hinnangud. Juhul, kui ta jääb tumeroheliseks, siis on tegu neutraalse reaktsiooniga mullaga. Ja kui ta hakkab minema heleroheliseks või kollakaks, siis me jõuame nõrgalt happelistesse tingimustesse. Ja need neutraalselt ja nõrgalt happelised tingimused on siis enamikule ka kultuurtaimedele soodsad. Sellest samast mullast, mis meil siin esimesena on meil Eesti mõistes selline hea põllumuld, omane Kesk-Eesti piirkonnale oma omadustelt ja me siis näeme ka, et tumerohelisest läks natukene heledamaks, aga see pH jääb sinna kuskile siis 6,5 kuni 6,7 vahele. Ja enamike kultuurtaimede jaoks on see siis soodne ja tavaliselt täiendavat lupjamist selline muld ei vaja. Kui me võtame siit järgmiselt, kus on Tartu Aedlinnast pärit koduaia muld, siis me näeme, et siis pinnalt on tugev sammaldumine ja sellist sammaldunud muru loetakse tavaliselt üheks indikaatoriks, et muld võiks liigselt happeline olla. Aga sagedasti see ei ole ainuüksi probleem. Ja ka siit samast mullast määratud pH seda näitab, ehk tegelikult see reaktsioon on üsna neutraalsele lähedane. Ehk selline mulla keemilised omadused ja happesus ei ole siin mureks, ehk tõenäoliselt on siin kehvad valgustustingimused, liigselt tihenenud muld ja sellised probleemid liigse sammaldumise taga. Aga teatud juhtudel võib ka siis see liigne happesus olla ja selle siis reguleerimine aitab ka siis samblaga koduaia murus kuigi palju võidelda. Vaatame siit järgmist edasi. Jällegi meil on tegu nüüd metsamullaga, kus me näeme, et meil on erinevad kõdukihid ja alt tuleb selliste vastu orgaanilise aine rikkamat toorhuumuslikku horisonti, kus on toimunud segunemine mineraalosaga. See taimekooslus peal on omane jälle tüüpilisele nüüd männimetsale ja taimekoosluse järgi peaks olema siis tegu happeliste tingimustega. Nii, ja oleme siit võtnud jällegi seda sama toorhuumusliku horisondi materjali ja üldiselt ka looduslikes metsatingimustes on pindmised kihid alati happelisemad ja allpool nad võivad siis neutraalsemad olla. Ja näeme, et siin toimus väga kiiresti selle värvi muutus ja jõudsime välja selleni, et ehk meie pH on siin juba
alla 5, mis näitab tugevat happesust ehk teatud metsakooslust ja looduslike alade jaoks see võibki ja peabki niimoodi olema ja teatud siis elukooslused on selgelt kohandunud nendele tingimustele. Need 2 järgmist on meil turvasmullad. Kui eelmised olid mineraalmullad, kus mineraalosad domineerib, nüüd siin nendes 2 on orgaaniline aine ülekülluses. Esimesega on meil tegu madalsoo mullaga, kus on hästi lagunenud tume turvas ja teiselt poolt on meil siin rabamuld, kus me näeme siin turbasamblaid peal ja on siis meil erinevas lagunemisastmes seda raba turbasamblaid peamiselt ja enamasti nad on siis halvasti lagunenud, taimejäänused on veel selgelt ära tuntavad. Ehk me näeme juba värvide järgi, ehk need turba omadused oma välimuselt on väga erinevad. Üks on madalsoo mullad turvas, mis on hästi lagunenud, on tume nagu öö ja raba turvas, eriti pindmised kihid on selline hele. Nii, aga vaatame ja kontrollime, et milline on vastavalt siis nendel erinevatel turvas muldadel omane mullareaktsioon. Kõigepealt madalsoo mulla hästi lagunenud turvas, lisame jällegi siia indikaatorit ja vaatame, vähemalt me näeme, et kiiret värvimuutust ei toimunud, järelikult need reaktsioonid ei ole omased sellised happelisele mullale ja kui me nüüd vaatame, et see pigem rohekas värvus jääb siin üsna pikaks ajaks kujunema. See tähendab, et paljud meie madalsoo mullad on tegelikult siis neutraalsele lähedase mullareaktsiooniga, hästi lagunenud turvas ja teatud toitelementide osas nad võivad ka siis üsna rikkalikud olla ja ka selline taime ja eriti rohtaimede kasv võib seal peal üsna kiire ja lopsakas olla. Nii, ja teiselt poolt, kui me jõuame siis rabamulda, kus oli tegu halvasti lagunenud turbaga ja kui me siia nüüd sama katset siis teeme, siis me näeme jällegi väga kiiret värvimuutust ja meil nende muldade võrdluses me näeme kõige happelisemaid tingimusi. Nii, ja meie rabad on looduslikult kujunenud siis happeliseks ja see happestumine tinglikult justkui ka seal süveneb ja need happelised tingimused sobivad väga kitsastel tingimustele kohandunud elusorganismidele ja see liigne happesus ka selgelt pärsib nende seal kasvavate siis turbasammalde edasist lagunemist. Nii et meie muldade reaktsioon ja seal taustal olev siis pH näitaja võib olla siis väga erinev ja looduslikel aladel me võimegi aktsepteerida neid tingimusi, mis seal on ja sinna kujunevad ise loomuomased kooslused peale. Juhul, kui meil on tegu põllu, aiamaade või haljastusprojektidega, siis me saame teatud mullaomadusi arvesse võttes kaltsium-magneesium ühendite lisamisega seda liigset happesust ise siis reguleerida. Nüüd on meil siin võrdlus, kus me oleme mulla pH määranud universaalindikaatoriga, kus me saame siis värvimuutuse järgi hinnangu anda ja teiselt poolt lasime siis määrata ka kaaliumkloriidi lahuses laboratoorselt pH näitaja, mis peaks siis kõige täpsem ja usaldusväärsem meetod olema. Ja kui siit järjest siis vaatame, et meil jäi selline õrnalt rohekas hakkas natukene kollakaks minema ja laboratoorse meetodi pH vaste tuleb meil siis 6,7. Näeme, et natukene
tumerohelisemaks jäi meil siis see lahus siis, kui laboratoorse määranguga oli pH 6,9 ehk mõlemad need pH-d on iseenesest enamike siis kultuurtaimede ja elus organismide jaoks nagu väga soodsad. Ja kui me jõuame nüüd klassikalise männimetsa, siis seal muld on üsna tugevasti happeline, värv läks punaseks ja laboratoorne vastus on siis pH 3,3. Jõuame meie märgadesse turvasmuldadesse, kõigepealt siis madalsoo, hästi lagunenud turbaga, see lahuse värv indikaatoriga jäi meil selline rohekas ja pH vastus laborist 7,2, mis näitab neutraalseid tingimusi. Ja kõige happelisem siis tuli meil nii kõige kiiremini läks see värv punaseks ja võib-olla ka kõige tumepunasemaks ja on siis meie rabamullas ja pH, näete, on isegi alla 3.